Malediwy niż sobie wyobrażacie. Co to w ogóle ma być? Popatrzcie. Wszędzie plac budowy. Właśnie się zastanawiam, dlaczego my w ogóle tu przyjechaliśmy. Bo tu było ładnie kiedyś, ale było i się skończyło. W ogóle daje to, że zbliżymy. To wygląda jakby w jakiejś sadzawka to była, a nie woda na Malediwach. Ale w ogóle to jest okropnie. Co to w ogóle ma być? Tu jest po prostu tak brzydko, nieprzyjemnie, głośno. Dobra, trochę widziałem na zewnątrz, wam pokażemy jeszcze co się dzieje. Ale na pewno tu nie przyjeżdżajcie. Nie przyjeżdżajcie. Nie, absolutnie. Nawet w hotelach przyszliśmy, zobaczyliśmy to. Powiedzieliśmy pani, że to nie jest to Mafushi, które ja pamiętam, w którym byłem 5 lat temu. Ale oni sami mówią, że to jest tragedia, co się teraz tutaj dzieje. Sobie wyobraźcie, ludzie, którzy tu pracują, sami mówią, że jest lipa. Wszędzie dookoła plac budowy. No i miejsce, gdzie się tutaj przypływa właśnie łódkami. Tam budowa, tam budowa, tam budowa. Tu wielka budowa, tu budowa, tu budowa. Wszędzie dookoła budują. No i kolejna sprawa, że nawet jak oni już to wybudują, to i tak to już nie będzie taka fajna wyspa. To będzie wyspa, na której będą stały po prostu hotele wysokie i tyle. No, pomyślcie, przypływacie sobie tu i od razu widzicie to. Jedną z ważnych rzeczy musicie wiedzieć o tym, że jak jedziecie na lokalne wyspy, to musicie sprawdzać, czy na tej lokalnej wyspie można się opalać w ogóle w bikini, bo na wielu nie wolno. Jest kraj muzułmański, no bikini, ale jedna plaża jest, na której można. Alkoholu nie kupicie, ale wieczorem jest tu zaparkowana łódka. Tam stoi taki statek, nie wiem, czy to ten, czy nie ten, ale tam był wczoraj taki. I sobie płyniecie i tam się możecie napić jakiegoś dryna. Na wyspie jest normalnie mały szpital. Idziemy tu właśnie do apteki, ciekawe, czy już otwarte będzie. Dobra, zjedliśmy śniadanko u nas w hotelu. Takie bardzo bez szału. No, Malediwy, moi drodzy, Malediwy. I naprawdę jakbym przyleciała tutaj i tylko tą wyspę zobaczyła, to bym nie mogła uwierzyć, że to jest Malediwy. No, niestety tak jest. I patrzcie, tu nasz hotel. I tak, budowa, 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 budowa. Wszędzie dookoła budowa, budowa. Wszędzie dookoła budowa. Wiecie, żeby nie było, to też pokażemy wam, jak wygląda ta wyspa. I jak wygląda ta kolejna, no to jest śmietnik. W Male było naprawdę czysto. A tutaj już wcale tak nie jest. Na wyspie ogólnie macie 3 takie główne ulice. Od portu, poprzez środek wyspy i koło plaży. Czy przecież koło plaży to za dużo powiedziane. No i pomiędzy nimi takie małe, gdzie są sklepiki. Ale nic tu szalonego nie ma. Hotele mniej więcej jak chcecie znaleźć, to można to znaleźć od około $50. Widziałem najtańszy jaki był. Tylko musicie pamiętać też o tym, że oni doliczają do tego jeszcze 2 podatki. Jak przyjeżdżacie, chyba nawet 3, bo jeszcze jakieś tam po $6 za każdy dzień. Jakiś podatek, nie wiem na co. Hotel, w którym my się zatrzymaliśmy, wyszło 500 zł za noc. Nie warto. Z strony portu jak idziecie, to macie dużo takich różnych knajpek. Wieczorami nawet coś tu się działo. Coś ciekawe, bo to pokażę. Ananas wodny, to tak się nazywa. Jadłem to w Wietnamie jak byłem. Wtedy przy Kani Hotel właśnie. Bardzo drogi hotel. Kiedyś w tym mieszkałem, tylko wtedy kosztowało właśnie 500 zł za noc. Teraz jak patrzyliśmy, to już chyba ponad 1000 podrożało, ale tutaj właśnie z drugiej strony jest tak zamaskowane, bo jest plaża bikini, w której normalnie można w bikini się opalać. Jedyna na wyspie. Tak w ogóle za 2 dni imprezka będzie, także rozkładają już scenę. No woda jest tu ładna, nie ma co gadać. Ale leżenie na leżakach, jeden koło drugiego, totalnie do mnie nie przemawia. Jeszcze na Malediwach dodatkowo. To, co się stało z tą wyspą w ciągu ostatnich 5 lat, to jest porażka, a będzie tylko gorzej. Tylko wyłącznie będzie gorzej. No i tu dalej już sobie przejdziecie
Jest na bikini. Tutaj właśnie od strony portu macie z jednej strony knajpy, a z drugiej water sport. Ale pokażę wam coś fajnego teraz. Jakie fury tu porobili. Patrzcie. Takim czymś możecie popływać. Nieźle to wygląda. Na wyspie macie dużo wycieczek, można było płaszczki, rekiny, żółwie, tutaj też płaszczki. O, Fuliado. Na to jedziemy, tak? Fuliado? Nie, Digura. A, to myślę, że tu. To tam musimy popłynąć, bo chcę z płaszczkami tam popływać. Pokażemy wam, jak można przyjechać na Malediwy, być w lokalnej wyspie, a korzystać z resortów. Bo jest to w sumie normalne. No, już kupiliśmy bilet, musimy wrócić do Male i z Male łapać kolejny prom, bo stąd po prostu nie ma tam. Także szkoda. Jaki kolor wody piękny. Ale spoko, ogarniamy to jutro. Dobre jest to, że tak naprawdę nigdzie nam się nie śpieszy. Mamy czas w sumie do soboty, może do niedzieli. Także na spokojnie możemy sobie podróżować między wyspami. Że zostaliśmy tu, to był bardzo dobry wybór. Ale bardzo, bardzo dobry. Chociaż ta wyspa dobrym wyborem nie była. No i co zrobić? Jedziemy teraz pod więzienie. Na tej wyspie też jest więzienie. W ogóle chciałem tam spróbować się dostać, żeby mi pokazali, jak wygląda w środku, żeby nagrać. Ale nie sądzę, że mi się to uda. Na pewno to nie jest takie proste. O, patrzcie. Mafushi Print Zone. Ciekawe, ile osób tu siedzi. Tutaj też na tej wyspie, kiedy jak byłem, to też jak się poszło jeszcze tam troszkę kawałek dalej. Ale gdzie turyści nie dochodzą, no to oczywiście sterty śmieci i tylko dym. Wszystko było palone. Mały guest house. Tutaj widziałem właśnie też dużo lokalnych, nie lokalsów, ale na pewno taki jeden z tańszych na wyspie. Jak wam mówiłem, $50 i możecie spokojnie zatrzymać, ale myślę, że dużo lepiej wam pokażemy, jak będziemy na tej kolejnej, bo bardzo dużo osób polecało właśnie tamtą wyspę i to naprawdę tak dużo, że to jest najlepsza lokalna wyspa. Większość ludzi, także zobaczymy. No i inna część wyspy wygląda jeszcze tak. Przemysłowo, to jakieś fabryki, nie wiem, znaczy może fabryka to za dużo powiedziane, ale coś tam robią. Jakieś, nie wiem, też jakaś hala. No to nie są Malediwy, na które chce się przyjeżdżać, na pewno. Pokażę wam, jaki mamy widok tutaj z basenu. O, akurat nikogo nawet nie ma. Tak wygląda. Ty no, stąd to nie wygląda wcale źle, jak się stąd patrzy. Ciekawe, tam dalej. Ta wyspa nie była taka ogromna, jak ja tu kiedyś byłem. To wszystko tam jest chyba jakoś, nie wiem, śmieci i ziemia usypana, bo tu nawet widać, jak usypują worki. Chyba ze śmieciami albo coś usypują. Wyspę po prostu. Widziałem gdzieś taki dobry obiad. Dzisiaj padło na indyjskie, czyli butter chicken. O ile trafimy. Wiecie co, jak pomyślałem sobie teraz, że jak ja bym chciał, to ja bym z tej wyspy wam zrobił taki film, żebyście pomyśleli, że to jest najładniejsza wyspa w ogóle na Malediwach. Zaczął gdzieś tu wchodzić między te palmy, tylko tą niebieską wodę z tyłu. To jest taki syf. Szok. Z drugiej strony na to. Ale dobra. Idziemy tam dalej, zobaczymy, tam jest taki ładny cypelek. Kolejna koszulka nowa. Haftowane, podróże wojownika. Wbijajcie na Extreme Hobby.
Nie wiem, jakim cudem teraz ta woda jest taka czysta, jak rano była taka zasyfiona. Zawsze musi być jakieś ale. Tutaj możecie sobie przyjść na przykład w Jihabie. Burtę. Całe zamaskowane. Na pewno nie w bikini. Nie no, albo tak jak my jesteśmy teraz. No ja myślę, że ty już jesteś trochę za bardzo Nie, był znak, Jesteś Nie, był znak, rozlegiżowana, Nie. Alicja. Był znak, że krótkie spodenki są okej. No trzeba przyznać, że kolor wody na tej wyspie jest ładny. Tylko zależy też oczywiście z której strony. Ale i tak, to wszystko co jest dookoła, w samym centrum, to i tak już tą wyspę całkowicie przekreśla u nas. Ale to twój cousin? Z Indii? My brother. Się popisał. Chory jestem dlatego. Żegnamy się z Mafushi i ruszamy do Fuladu? A nie inna? Nie, miał być Digura, ale zmieniliśmy zdanie przecież. A zmieniliśmy na Fuladu. A, no dobra. Znaczy najpierw do Male i tam musimy złapać łódkę. Kolejna możliwość dla Was. Z Male, z portu, gdzie odpływają łódki na inne różne wysepki. Macie też łódkę, która płynie na lotnisku, płynie 9 minut. Co 30 minut w sumie albo równej, albo w pudo. I kosztuje $1. Lotnisko na Malediwach, jedno chyba z najpiękniejszych, nie pod względem tego jak wygląda, bo wygląda zupełnie normalnie, ale pod względem tego, że jak wychodzicie tylko z niego i od razu widzicie tak piękny kolor wody i palmy, no to trzeba przyznać szczerze, że że robi to robotę. Gdzie właśnie szukać łódki? Zaraz odpływamy. No wysokoło, patrzcie tam. Czy nie jest pięknie? Jest, ale jeszcze piękniej będzie zaraz na wyspie, na którą Was zabierzemy. Oczywiście pokażę Wam jak wygląda, żebyście zobaczyli te dwie strony. Mafushi odradzamy. Mafushi to nie jest już wyspa, na którą warto jechać. Zdecydowanie się tak zmieniło, że zawiedziony byłem i to okropnie. Fajnie wyjść z lotniska i teraz zobaczyć takie coś. To jest ale to, o czym Ci mówiłem, co powinieneś zobaczyć w pierwszy dzień, jak wychodziliśmy z lotniska, ale zobaczyłaś deszcz. I nie ten kolor wody. Taki błękit. Patrzcie ten kolor. Szmaragdowo-niebieski. To nawet nie jest taki błękit, to jest ciężko opisać. Przypłynęła po nas już łódka. I zaraz Wam powiem, jak to fajnie działa tutaj na Malediwach z tymi łódkami, żebyście na pewno ogarnęli temat. No bo nie każdy takie rzeczy ogarnia i to jest dla mnie bardzo normalne. Popatrzcie, musicie pamiętać o tym, że trzeba zarezerwować najpierw hotel. Wtedy hotel Wam wysyła wiadomość i pomaga Wam w załatwieniu transportu. Pytają się, skąd płyniecie, czy to jest Male Town, czy to jest airport. Jest nawet taniej. I jest nawet taniej, bo normalnie koszt tej łódki był $65 od osoby, a przez hotel zapłaciliśmy po 50. Czy zapłacimy? Zapłacimy, no bo płaci się na miejscu. Tak, oni nam to kupili i my po prostu mamy im oddać. I to jest zwykły hotel na zwykłej lokalnej wyspie. Także Guest house nawet, nie hotel. Guest house wziąłeś? Guest nie ma hoteli. Także fajnie, to jest takie ułatwienie duże dla ludzi, żeby wiedzieli po prostu jak się mają dostać na daną wyspę, bo tych wysp jest bardzo, bardzo dużo. Na Malediwach w sumie jest 1200 różnych wysp. Wiadomo, że nie wszystkie są zamieszkałe, ale jest 1200. Jeszcze trochę i będziemy na wyspie, na którą płyniemy, ale woda to już takie ma tutaj kolory. Oj, już wiem, że to będzie świetny czas. Takie widoki nas od razu witają. No i tak sobie jedziemy do hotelu. Podjął po nas plan. To jest miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. Villa Laguna.
Dobra, pokażę wam jak wygląda guest house, w którym się zatrzymaliśmy. Tutaj miejscówka do jedzenia, do posiedzenia, do pracy. Szachy. Nigdy nie umiałem grać, muszę się kiedyś nauczyć. Polo musimy nauczyć. Trzeba było najpierw, jak przyszliśmy i było czysto. Tutaj pranie robiłem, nie ma lekko. Okazało się, że na całej wyspie nie ma pralni. No i taki mamy pokojek, ale teraz nie jest. No troszkę się usyfiło, że tu było napisane ładne welcome. Ale jest bardzo Tu był ładny łabądź. jest czyściutko i pachnie. Patrz jaka ładna łazienka. A tam mamy ptaszki, ale ich nie widać akurat. Dobra, idziemy na zwiedzanie, bo powiem wam, że pierwsze wrażenie było niesamowite. Idziemy wam pokazać, jak to pięknie wygląda. Żebyście mieli świadomość, jak mała jest ta wyspa. Tu widać plażę, jakieś 50 metrów. Ale patrz, ona jest taka długa. I tu już jest woda. Tak, ale właśnie, ona jest cienka, ale długa. Dobra, przyszliśmy szukać mant. Pani nam powiedziała w hotelu, która tu pracuje, że tutaj przy tym moście można po południu popatrzeć mantę. Jest już teraz 15 godzina. To chyba jeszcze za wcześnie trochę, ale na pewno będziemy tu przechodzić. Mamy tu bardzo blisko z hotelu. W sumie minutę, nawet nie całą. Będziemy ich szukać. A patrzcie, idziemy sobie, mały rekin sobie płynie. Jedziemy sobie pochodzić po plaży. Tutaj gdzieś niedaleko jest Long Beach, gdzie można normalnie w strojach się opalać. Tutaj jest zakaz akurat w tym miejscu. Wow. No i tak wygląda wyspa. Pojedyncze domki, parę ulic. Tutaj stare boisko. Tutaj widać, że nowe im wybudowali. I bardzo muszą lubić grać w piłkę nożną. Chciałem wam pokazać, jak wygląda lotnisko na Full Hadu. Poczekalnia. Tam ląduje. Terminalem się tu przechodzi. Tutaj kolejny jakiś hotelik. Taki klimatyczny. Jeszcze ogólnie tutaj są bardzo małe hotele. O, patrzcie, jakie ładne. Małe z hoteli. Wyspa też jest mała, ale długa. Ale klimacik ma. No i kawałeczek trzeba tutaj, znaczy nie wiem czy kawałeczek, może być dość długo. W sumie wyglądało jakby było daleko. Trzeba przejść właśnie przez takie coś, co wygląda jak lekka dżungla. Czujesz się jak w dżungli? Tak. W sumie tak wygląda. Klimacik jest dobry. Jest zielono, piękna natura i dziko. Porównując do Mafushi, Nie ma nawet porównania. nie ma żadnego porównania. Ani odrobinie. Tak mi jest szkoda tych 2 dni zmarnowanych tam. No ale cóż. Ale błękit. A tu pani z parasolką. Pewnie z Chin. Za 9,1%. No i mogliście zobaczyć, jak pięknie to z drona wygląda z góry. Przypływ zaczyna się robić pomału. Idziemy zjeść obiad. Idziemy czegoś poszukać. Wiem, że na tej wysepce właśnie z jedzeniem jest bardzo różnie. Także zobaczymy, czy nam się uda znaleźć coś dobrego. Pomyślcie, że sobie taką trasą wracacie z pięknej plaży do waszego pokoiku. Cudownie to było. Akurat przyszliśmy sobie popatrzeć, czy są jakieś płaszczki. I taka baby się pojawiła. I baby sharki też są. I baby sharki też są z drugiej strony. Ucieka. Ale słodziak.
Siemanko, to kolejny dzień. Bardzo wcześnie zaczynamy tutaj dni. Wstajemy codziennie 6:20, max 6:30. Jest już 10, a my już idziemy na drugi posiłek, bo jesteśmy głodni. Ale pokażę wam miejsce właśnie, do którego przyszliśmy. To jest hotel, w którym mieliśmy się zatrzymać. Nazywa się Palms Retreat. O, tajska restauracja tu jest. No, nawet nie wiedziałem, ale... No i tak. Na górze pokoje. Tutaj takie miejscówki do posiedzenia sobie. Bardzo przyjemne miejsce. Powiem wam tak, to już jest totalna przesada. Że ta woda to świeci po prostu. Na błękitno. Szok. No właśnie, ale mówi, że nie widziała takiej wody błękitnej chyba nigdy. Ja, szczerze powiedziawszy, chyba też nie. Świeci po prostu. No, u nas zmiana planu, jutro musimy wracać. Ze względu na to, że ceny biletów są za duże na kolejny dzień, trzeba jutro się zbierać już. Śmieszna krabę chodzą bokiem. Przyjechaliśmy jeszcze na plażę. Tutaj zrobić jeszcze jakieś fajne ujęcie. No i troszkę poleżeć, nie jest tak gorąco. W ciągu dnia to dzisiaj była taka paruwa, że nawet z hotelu się nie dało wyjść. Nawet nie wychodziliśmy aż do 16:30, bo nie było sensu w ogóle. Ostatni dzień na Malediwach. Fajny, naprawdę to był fajny wyjazd. Malediwy żegnają nas pięknym zachodem słońca. Fajny czas, naprawdę bardzo, bardzo fajny. Trzeci raz byłem i na pewno wrócę jeszcze czwarty. Bo było bardzo fajnie. fajny, ale też fajnie będzie wrócić do domu, do Tajlandii, naprawdę. Też fajnie, ale na chwilę, bo zaraz wyjeżdżamy znowu. Później znowu na chwilę i później w podróż. Ja już 30 kwietnia ruszam. Ala doleci 2 maja. A 4 już będziemy w Lukli i będziemy ruszać w trasę. Ala Everest Base Camp. Ja ruszam na Island Peak i Ama Dablam. Dobra przygoda się szykuje. Spokojne życie na wsi. Tak wieczorem wygląda. Tam jest nasz... O, latają cały czas nietoperze. Takie duże. Fajnie było. Będą fajne wspomnienia. O! Ty, mamy iść sprawdzić jeszcze karmienie płaszczek. No, Mam. Bo niby o której to karmią? Nie wiem, Kurczę, trzeba zapytać. Ale chodźmy tam zobaczyć od razu. Patrz, jaka wielka płynie. O, cie. No i 2 godziny rano na łódce. Jesteśmy na lotnisku w Male. Ostatni piękny widok. Piękną wodę. Idziemy na jakąś kawkę. Mamy 3,5 godziny, o prawie 4 godziny czasu. Mamy opóźniony lot lekko. SFD bardzo polecam. Suplementy wojownika
znajdziecie na stronie. A dodatkowo jeszcze, jeśli byście chcieli coś innego, na hasło Wojownik 10 albo Lala 10, dostaniecie zniżkę 10%, także polecam serdecznie. SFD będzie mnie wspierało w mojej kolejnej wyprawie na Himalaje, także bardzo dziękuję. Nigdy mnie jeszcze nie zawiedli i wiem, że się to nie stanie. Zawsze mnie wspierają i moje podróże, także jest naprawdę fajnie. Jestem z nimi już od 5 lat praktycznie. Dokładnie. Zaczęliśmy współpracę, bo jak byłem podczas mojej pierwszej podróży po Azji. Tak to chyba było. Także dziękuję. Jak Malediwy? Super, bardzo fajnie, naprawdę. Wrócisz? Wrócę kiedyś, ale to nie jest taki kierunek, właśnie już to mówiłam Piotrkowi, że są takie kierunki, które tak chwytają za serce i tak, że od razu sobie myślę, że muszę tu wrócić. Tak jak na przykład byliśmy na Alasce czy w Norwegii, że mieliśmy takie, że już planujemy następny pobyt. A tutaj było fajnie, bardzo fajnie, pięknie, ale to nie jest kierunek, który tak zostaje w sercu, przynajmniej. No, ja uważam to samo, że Malediwy, byłem trzeci raz, przyjadę na pewno czwarty. Malediwy są piękne, ale tylko piękne, nic poza tym. Nic nie mają takiego specjalnego, co przyciąga na przykład Tajlandę. Że jest pyszne jedzenie, uśmiechnięci ludzie, jest pięknie. Cała taka jest kultura fajny klimat, ciekawa. uśmiech ludzi, no wszystko po prostu. A tutaj po prostu jest pięknie. Idealnie. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Kolejny nie wiem kiedy się ukaże. Nie wiem czy to nie będzie już po prostu wyjazd do Nepalu i Himalaje. Chyba, że coś jeszcze wcześniej nagram. Zobaczymy, czas pokaże. Nie wiem co się będzie działo, nie wiem gdzie będziemy. Nie wiem czy będzie co nagrywać, czy będę miał ochotę, bo zajmuję się pisaniem książki. Bo może to zrobić. Dzięki wielkie. Zostawcie subskrypcję, lecimy po 1 milion w tym roku. Wbijajcie. Nadie como yo, tú nunca jamás me dices que me quieres, pero no es verdad. Nadie como yo, nadie como yo. Ando un poco trippy, kush. Johnny Canales cuando yo prendo la TV. Mira que conmigo, baby, vas a aprender.